Kingdom Life Community. Umuryango w'ubwami Kingdom Life Community urabahaye ikaze mvamutima muri gikorwa cyo gushira ahabona ibanga ry'ubwami bw'Imana. Kaze turabire hamwe ibanga ry'ubwami bw'Imana. Ibanga munsobanuro ya bibiliya ntirisobanura ikintu c'ikinyegezwa canke c'umwijima. Muvyanditswe ibanga n'ikintu cagizwe ibanga igihe kirekire ariko gihishurwa kigashirwa ahabona mu gihe cashingiwe. Reka dusome muri Zaburi 25 ku murongo wa 14. Haravuga ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha, azobereka isezerano giwe. Reka dusome no mu Migani 3:32 havuga ngo ariko abagororotsi bo asangiye ibanga nabo. Reka dusome no muri Mose 3 ku murongo w'indwi havuga ngo erega umwami Uhoraho ntazogira ico akora atabanje kwibira akabanga abasavyi biwe avugisha. Ibanga ni umugambi w'ijuru Imana yateguye kuva amatanguriro y'isi, ariko wahishijwe abantu kugeza igihe washingiwe. Ibanga nukuri kugaranwe, nukuri kurunganwe Imana isangira n'abagororotsi bayo. Ibanga riranyegezwa bamwe rigahishurirwa abandi uko Imana igomba. Reka dusome muri Mariko 4 ku murongo wa 11 haravuga ngo arabishura ati mwebwe mwahawe ibanga ry'ubwami bw'Imana, ariko abo hanze babarirwa vyose mu migani. Ndasubiramo, arabishura ati mwebwe mwahawe ibanga ry'ubwami bw'Imana, ariko abo hanze babarirwa vyose mu migani. Kumenya ubwami bw'Imana ubwabwo ni kumenya ibanga ritarekuriwe na bose. Urukundo rw'Imana rushika ku bantu bose, ariko ibanga ry'ubwami bwayo si rya bose. Hari bamwe bagenewe kubwirwa vyose mu migani kugira babirabe ariko ntibavyitegereze, bumve ariko ntibabitahure. Ishengero uno munsi riri imbere y'ubwami bw'Imana bugomba guhishurwa nk'umugambi w'ibihe. Ishengero si ibanga ariko ni igikoresho gihishwemwo ibanga. Iherezo ry'ishengero ni kuganza mu bwami bwa Kristo buri ku murindi wo guhishurwa no gushigwa ahabona uno munsi. Nta muntu numwe ashobora gutahura ibanga ry'Imana ryose. Urunganwe rumwe rumwe rwose rufise urugezo rw'ibanga rurekuriye kugiramwo. Paulo aremeza ko ubutumwa yahawe kwari ukuri kwahishijwe abungere bamwitangiye, ariko kwagiye ahabona mu gihe ciwe. Reka dusome Abanyefeso 3:2 turashika kuri 5. Namba mwarumvise ububwiriza bwa buntu bw'Imana nahawe kubagaburira, yuko mu guhishurirwa natwe ibanga nk'uko babanje kwandika mu majambo make, namwe nimwabisoma muzoshobora kubona ingene nzibanga rya Kristo. Ivyo abana b'abantu ntibabimenyeshejwe mu bindi bihe, nk'uko muri iki gihe intumwa ziwe zera n'abavugishwa nawe babihishuriwe na Muhwemu. Igihe cyose Imana iragendana n'urunganwe ikoresheje ihishurirwa rihuye n'igihe. Imana ntisaba uruhusha canke impanuro umuntu numwe mu guserangura ibanga ryayo.
hari ukuri kw'ibanga ryari ryarahozwe kuzobana n'urunganwe rwa none ariko ritabanye n'abarongozi bakahise. Ayo makuru arabishe kumva, ariko niko kuri kwabanye na Pawulo. Ukuri kw'ibanga ry'ubwami kurahambaye cane. Reka dusome gusubira mu Vyagezwe murongo wa 29 ku gice ca 29. Ibikira amabanga nivyo Uhoraho Imana yacu, ariko ibimaze guhishurwa n'ivyacu n'uruvyaro rwacu ibihe byose, kugira ngo twitondere amajambo yose y'ibi vyagezwe. Naho kenshi umwana w'umuntu yifata nk'uwuzi byose mu Mana, guca bugufi kutwereka ko hariho ivyo twemerewe kumenya n'abana bacu, kandi hariho n'ibindi tutazomenya bizobikirwa urundi rungano. Ubwami bw'Imana benshi bibaza ko ari ijambo ry'icaduka muri kino gihe, kuko ritigeze rivugwa canke ryitwararikwa mu bihe vyarenganye. Kuba ubwami bw'Imana butigishijwe mu bihe vyarenganye ntibisobanurwa ko atari ukuri k'umugambi w'Imana. Inyishu yo kwizigirwa ni uko ubwami bw'Imana ryari ibanga ry'Imana kuva mu matanguro y'isi, ariko muri iki gihe ririko riraseranguka kugira rikorere mu gihe, ryongere ryerekane igihe kandi rirangize igihe, nk'uko tubisoma muri Matayo 24 ku murongo wa 14. Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzovugwa mw'isi yose ngo bube ikimenyetso kibere icabona amahanga yose, maze umuhero uzoca uza. Mu Kirundi no mu zindi ndimi ijambo kwerekana kandi ubu risobanurwa ko hari ikintu gitowe muri byinshi. Hari kandi ubu haba hari na burya. Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami vyerekana ko ishengero mu gihe gikwiye rizoba rifise ubutumwa bw'umwihariko bwatoranijwe mu gihe. Ibanga rirahagarika kugerageza gusatura ibarabara rivuga ubutumwa buhuye n'ibigumbagumba vy'abantu. Nimba ibanga ry'umugambi w'ubwami bw'Imana uterekanwe mu kuri, wongere uhishurwe mu bwizigirwa kandi usobanurwe neza, kandi ishengero ryongere riwubemwo, ishengero rizobandanya kuyerera mu bugaragwa bw'umugambi udashitse. Umugambi wo kumenya no kurondera kuba munsi y'ubwami bw'Imana ntushobora kwirengagizwa canke ngo usubire inyuma. Ubwami bw'Imana ni nyishu y'inkuru zose n'ibihembo vy'abizera abana b'Imana. Ubwami bw'Imana ni urutonde rushasha ruri kuri twebwe na bugingo n'ubu. Habwirizwa kuba ishinduka ryo mu mizi y'ubuzima bwacu biciye mu gutahura amabwirizwa y'ubwami. Ubwami bw'Imana ni ubukuru buhebuje bw'Imana mu gushinga ubugombe n'umugambi wayo ku isi. Ubwami bw'Imana ntibwerekeye ubwambere na mbere ikibanza tujamwo mu gihe dupfuye, naho ari ukuri kw'ivyo, kuko ubwami bw'Imana si ubw'abapfuye ariko ni ubw'abazima. Ibanze rya vyose, ubwami bw'Imana buvuga ububasha bwo kuganza kw'Imana twakirira mw'isi. Reka dusome muri Luka 19 turahera ku murongo wa 11 dushitse ku murongo wa 15. Bakiriko barumva ivyo avyongera ku mugani, kuko
yari hafi y'i Yerusalemu, kandi kuko biyumvira yuko ubwami bw'Imana bugira buboneke uwo mwanya, nuko aravuga ati habaye umuganwa yagiye mu gihugu ca kure kwimikigwayo ngo agaruke, ahamagara 10 bo mu bishikira biwe, abaha amahera 10 yitwa mina, arababarira ati muyacuruze kugeza aho nzozira. Ariko abantu biwe baramwanka, bamukurikiza intumwa batuyo ntitugomba ko tuganza. Agarutse amaze kwimikwa, ahamagaza babishikira yasigaranye ya mahera ngo amenye inyungu umuntu wese yungutsemwo mu kuyacuruza. Muri ico candiko abantu bumvise amakuru meza kandi ahabura umutima, bose buzura akanyamuneza ko gutangura kuganza no kwimika Yesu ako kanya. Ariko Yesu yaciye ashira hanze urutonde mu kwerekana ko ijuru rizobanza kumwakira no kumwimika, kandi yashize hanze ibanga ko ishengero naryo rizosigara rirasubiza ibintu byose bisha mu gucuruza mina iri mu mugani. Nk'uko tubisanga mu butumwa bwa Luka 19 ku murongo wa 11 gushika ku murongo wa 15, ubwami buzoragwa si kibanza. Uyo muganwa yavuze ati yacuruze mugeze aho nzozira, kandi nawe nyene ntiyaragiye kuragwa ikibanza cibiye bidashira, ariko yaragiye kwimikwa mu kwakira ubwami n'umugambi wo kuzogaruka kuganza. Urugendo rwiwe kwari kugenda no kwakira ububasha bwo kuganza, hanyuma agaruke mu kibanza aho ububasha bwiwe buzokorekera. Ikibazo gikomeye kiri mu bishikira biwe, ha gucuruza mina bahawe, bashimye kuzimunyaga no kurondera gusiribanga izina ryiwe kugira iryabo ribe rurangiranwa. Ijuru riracagumije Kristo gushitsa igishengero rizoba ryakoze igikorwa cyo gucuruza mina no guhindura ibintu byose bisha, nk'uko tubisoma mu Vyakozwe n'Intumwa 3 twahera ku murongo wa 19 dushike ku murongo wa 21. Ariko ijuru rikwiye kumwakira gushitsa ibihe byo gusubira guhindura ibintu byose bisha, nk'uko Imana yavuze mu kanwa kabera bayo yavugisha bose uhereye ubwa mbere na mbere. Akaga nuko abantu biwe babishikira bataye igikorwa cyo kwagura ubwami bw'Imana mu gucuruza mina, buzuye ububi bwo kudashaka kuganzwa. Bamwe bigize abavizionere kandi bazirikana ko batumwe, abandi biyandikiye ayabo mazina mu kubaka ubwami bwabo butoyi. Ikibibatera nuko bafise ubwoba ko nagaruka bose bazomusubiza ubwami akabuganza, kuko ubutware bwiwe buri ku bitugu vyiwe. Umwami Yesu ntazogaruka ubwa kabiri azanwe no gushinga ubwami, ariko azogaruka azanwe no gutora no kuganza ubwami bwiwe buriko burashingwa uno munsi kwisi, imbere yuko aza nka mina iriko iracuruzwa n'abishikira biwe. Ndabifurije guhishurirwa ibanga ry'ubwami bw'Imana mu gihe gikwiye. Kingdom Life Community
yarabateguriye ibitabo bikurikira ku buntu: gutahura ubwami bw'Imana, kugendana n'Imana, kubaka urugo rw'Imana. Mwifuza kutwunganira canke kugira ico mubaza, mushobora kutwakura canke kutwandikira kuri iyo mihora ikurikira aho munsi. Murakoze. Mugire ubwami bw'Imana mu mitima yanyu.